Hello guys, welcome to my vlog. Karon ipakita na ko kaninyo og unsa ka peaceful og kanindot ang amuang bukid. Mao ni makita sa amuang bukid guys, na may basketbulan, na baka dire. So mao na ang balay guys. So kanang manugit sa dakarog butong guys kay wala may klase ron. Manughit na lang ta og butong guys. So mao to guys, nakakuha na ko diring dapita guys. Awa mahug na ron. So mao to guys. Ako pagid siya gipunan og usa ka buok para masatisfied gid akong kaon sa butong kay murag dugay-dugay sad ko kakaog butong da. So mao to ako na siyang giablihan. Moinom sa kog tubig guys. Kana unday pag kuan para makainom kag tubig. Murag lipay jud kay ko karong kabuntaga kay nakakuha na jud kog butong finally. So mao to nakainom na ko ana guys. Ikaw man ako ang nag-inom guys, magkuha na ko og kutsara para inigkaon ako sa unod guys. Dili na ko mag-need og kutsara gid nga tinuod. Karang kuan lang sa lubi. Okay na kay na. So mo to guys, ato na nang bukon para makakaon na jud ta. So nabuak na guys, lami jud kay gisud. Karang sakto jud kay nga pagkabutong. So, di ba? Nindot kaayo. Mukaon sa ko guys and tan-aw ko ninyo. Char. So while nagkaon ko guys, mag-story lang sa ta about bukid life. Sa una, atong gamay pa may kay na ami uma. Among tanom sa among uma is mais. Mais na kanang sa ilawom ana kay na ay kamutihan. Nya nasad may mga garden. Ang tanom sa among garden is palaya, talong, daghan na klase-klase nga mga utanon guys. Sa una kay pakuyugon mi og guna sa among mama sa uma. Tapos og kanang dili gid mi ganahan mo guna ingnon mi nga palitan mig duaan so ma-inspired na sad mi motabang mi og guna. Nya inig kaudto ana pakatulgon mi sa among mama kay para daw ko na motubo mi ing ana. So mo to guys, lingaw kaayo ang naa diri sa bukid sa katong bata pa mi. Karon kay diri sa bukid kay na may internet, ang mga bata kay magbabad na lang sa mga cellphone ning ana. Mas ganahan jud ko sa kanang sa una nga panahon guys kay mas lingaw, mas layo sa sakit like kanang dili madaot imong mata kay sikag tilibabad sa cellphone ning ana. So diri sa mo kay ang mga pagkaon dito kay mapitas sila sa kilid-kilid like mga bayabas ning ana guys. So mao ra to guys. Bye.